padi, pagkinuha na dida kabanwaan. Pareho kanila pagkakapoy. Ang kaluwag nito. Kulang na yan, pre. Amo pa rin dinhi, padi, aton primero nga kuan. Entrada pa rin, eh, padi. Aton dinhi baga sinudlan. Entrada pa rin, eh. Oo, ganun. Didto, imo pa ito didto. Ito, didto, padi. Ito, ito. Ini, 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 ini. Ito didto, padi. Ito didto nga may uma. Tutok didto, padi. May-ada kuan. Kay walo ini nga kay hektarya, padi, nga kuan, sukol to na. Alo. Bali, tunga-tunga nga ini, ini kabugtuan, ini kabugtuan. Oo, kay an walo, padi, turungan at namon. Kay bangin, auri nga panahon, makuran kang pagproseso papel. Amo na ini baga din barangay. Ano bang gubra? Ano daw? Baga, kanina pag ini, oh, dinhi pwede mi. Bisan diin ka dinhi, padi. Kay ako na nga nagkatunaan. Sabagay, ah. Oo. Safety ako nga di, pre. Waray ha maglalabot, padi. Maski ano nga tawo, waray dinhi mag-isog-isog kayo, padi. Kay ako ning dinhi lote. Waray ha may makakagpaulol, padi. Magawas ka ngani nga buhi, waray may maglalabot, padi. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ay, safety gud ako didi, padi. Waray gud maglalabot dinhi ha akon. Iya gud ini tuna. Padi, ano ka na dida, padi? May ka pa man dida bag-i. Agay, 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 agay. Nano ka, padi? Nano ka, nano ka, Brad? Ikagat ako, pinagkagat dito ako. Abot ko na, nasakit man an ulo. Agay, agay, agay. Ano, padi? Halawa? Diri balita, padi. Ano? Nano ka? Pinagkagat dito ako. Diri, ginaano ka nga? Ano mo kita? Sakit, sakit, ulo, sakit. Yawa, padi. Halos ano to, padi? Natindog, padi, natindog. Yan kay kubra na ito. Anay, anay, padi, anay, anay, matawag kita na kung saan ka nga doktor, padi. Ano, natukob ba? Ano natukob ba mo, padi? Nagdudugo. Ano mo mismo, padi? Ano mo mismo, padi? Iyan. Ano, puro pakialam. Kay paano tagi susumatit doktor kung ano ka? Anay, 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 matawag kita. Tapos ka pa, wala yung magkukulang. Hey, di makitmanan dida, padi, kay bangin kahuinon, anay, matawag kita. Safety ako rin, mamatay na ako. Ano, padi? Hello, Doctor Porn speaking. What can I do for you? Hello, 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 Doc. Hello. Oh, hello, yes. Doc, di kami yana ha amon kuan, Doc, ha amon farm. An akon sangkay, nagkagat ada inin halas, kay niya ginsusumat ha akon. Baga halaba kuno nga wati, natindog kuno an ulo, kobra gud ada adto, Doc, nga nagkagat. Kon asya iton niyo nakita nga wati nga natindog, positive kobra iton. Di man niya kakagat. An, Doc, dida han mismo niya tubangan, Doc, nakagat. Agi daw, kay ano kasugad nga dida man niya kakagat han iya tubangan? Naihi. Sige, naawas an iya ihi, Doc, ginkagat. Anay, anay, padi, anay, anay, hulat la. Ano man ito pa ini, Doc? Dad-a ha pinakaharani nga ospital kay para mapaturokan iton anti-venom. Batakot la ra na. Di kay hirayo pa, Doc, it nga dalan ha amon. Ano it mao pa ini nga remedyo? Kay didto pa gud ha kuan, Tacloban pa pagdara kuan hospital. Sige, first aid la iton niyo an kinagtan nga porsyon, hugasi, ngan pagpinadugoa. Gidaw, anay, Doc, kay adi kinukuran na paggiginhawa ta kuan. Ano, padi, makakalakat ka pa ngadto kita hospital? Diri na, inaabot ako na, lakat na, lara rin na, sugad diri na akong tiyan. Nabanhod na kuno, Doc, it iya tiyan, Doc, ngan iya kuno tiil, diri na kuno nakakakuan, lakat. Binabanhod na kuno iya. Ano it mao pa ito nga solusyon, Doc? Kon sugad ito nga malain an pinangangabat it pasyente, bangin niya pag-uhawon, ayaw niyo pagpainuma hin tubig, ngan kon mahihimo, igpiyulit niyo pagdara ngadi ha hospital. Aw, aw, sige, oo. Basta diri la paimnon tubig. Oo. Ngan kon it iya samad diri na nagbi-bleeding, may-ada kita pinaka last resort nga solusyon. An paggamit han pinagbabawal nga teknik, kundi amo ini an pagsupsop han tinukban han halas. Baa man liwat, aw, amo la ito iba nga remedyo, amo gud la ito remedyo, Doc. Oo, para mapugngan an paspas nga pagsarang han lara han venom. Ay, kadto la ha ospital. Anay, padi, anay, anay, kay baka diri maupay it doktor. Baka doktor. Duduha la kami ngan. Buyak, buyak. Kay kun naruyag ka pa nga mabuhi it im sangkay, amo la ito remedyo. Mga mauli. Ba? Diri, ayaw gad, Dok. Kay, aw, bahala na la ito ada nga akon padi. Hala, sige, sige, Dok. Kun amo man ito remedyo nga iba. Aw, di ngani, paimnon ko na la ini lugod hin tubig, ano. Sige, Dok, sige, salamat, Dok. What? What the fuck? Damn! Asa na an doktor? Padi, kay Tapod ka, kun waray maglalabot dinhi. Amo gud ito, padi, pasensya gud la, padi, kay kun halas la, padi, di ko man makapatapod, padi, dida. Nagpapasol la gud ako na nagpari kita. Ano siring ngani, matuod ka na imo, doktor? Waray gud kuno, padi, na medyo mapatay ka na gud ba. Anay, padi, mangaro akon bulig, padi, kay kun in kaso ano patabo mo, maihay mo mag-aalsa nida. Anay, anay. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Anay, padi, matawag akon bulig para kun may matabo ay, alsahon ko na la namon tikadto karsada. Anay, ulat na, ulat, ulat.